Псалъэ Черкесскщ. Фи махуэ фӏыуэ, Алыхьым и нэфӏ зыщыхуэн си лъэпкъэгъухэ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ, сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэщ нэтыныр. Сабиигъуэ. Нэхущ Мухьэмэд. Къэткӏуа гъуэгуанэм зэ дыкъызэплъэкӏрэ дгъуэта акъылым дигъэгупсысам, щытщ сабиигъуэр гугъэм зришэкӏрэ ӏубахъэр епщэу и ӏэ цӏыкӏу пӏыщӏам. Зэм джэгуу хэсщ ар сабэм щхьэпцӏэ-лъапцӏэу, темыт къыфӏэщӏу гуауэ нэпс дунейм, хьэлу такъыркӏэ и щхьэр зэм къигъапцӏэу, хелъагъуэр дыгъэ пшэ гуэрэн дэкӏуейм. Щымыӏэж адэм зэми щожьэр гъуэгум, и цӏыхуми зауэм зэрыхэкӏуэдар, ӏупщӏ дыдэу къищу езэша и нэгум илъэсхэу анэ кӏэбгъум щигъуэгар. Зы цӏуугъэнэ гуэри игу хэпщӏамэ, абы щӏэхъуэпсу жэщым пщӏэ къоуш, хейр таурыхъым деж щыхагъэщӏамэ, пхъэ къамэр гуэлъу нытотӏысхьэр чыш. Ей, сабиигъуэу си ӏэдакъэжьауэ, зи пащхьэ нэхум сызыщыкӏэзыз, зы кӏэтӏий кӏапэм дыкъыпаупщӏауэ, щхьэ уэрэ сэрэ дыхъужа зырыз? Нобэ, июним и зым, ди Урысей Федерацэм и дэнэ щӏыналъэми щыдогъэлъапӏэр сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэр. Тхыдэм дриплъэжмэ, ар ягъэувауэ щытащ 1793 гъэм и ноябрым бзылъхугъэхэм я къэралыбэ демократическэ федерацэм къихьа унафэм ипкъ иту, икӏи а пӏалъэм къыщыщӏэдзауэ ар щыдогъэлъапӏэ дуней псом. Сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэм и щӏыхькӏэ республикэм щыпсэухэм хъуэхъукӏэ зыхуагъазэ Къэрэшей-Шэрджэсым и унафэщӏхэм. Ди хэкуэгъу лъапӏэхэ, щыжиӏащ абдежым, дывохъуэхъу сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэм и щӏыхькӏэ. Гъащӏэщӏэм щӏэдзапӏэ етыныр, зи гъуэгур зэрыхуэфащэу зыкӏуну цӏыху хьэлэл, ӏущ гъэсэныр, аракъэ ди къалэн нэхъыщхьэу дэ гъащӏэм щыдгъэзэщӏэну къыдитар. Иджырей махуэщӏым балигъхэм аргуэру дигу къегъэкӏыж ди сабийхэм, ди къэкӏуэнум папщӏэ жэуаплыгъэ ин зэрытхьыр. Ину дрогуфӏэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм деж щӏэблэ къытщӏэхъуэм егъэджакӏуэ, гъэсакӏуэ ӏэпщӏэлъапщӏэ куэд зэрадэлажьэм. Мис апхуэдэ емышыжхэм фи зэчиймрэ гуащӏэмрэ ныбжьыщӏэхэм ядоӏэпыкъу зыкъызэкъуахынымкӏэ, гъащӏэм зыщагъэбыдэнымкӏэ, текӏуэныгъэ белджылыхэр егъэджэныгъэм, творчествэм, спортым, нэгъуэщӏхэм дежи щызыӏэрагъэхьэнымкӏэ. Анэ-адэ, адэшхуэ-анэшхуэ псоми, сабийхэм ядэлэжьэным зи гъащӏэр хухэзыха гъэсакӏуэ-егъэджакӏуэ псоми дыфхуоупсэ узыншагъэрэ ӏущыгъэкӏэ, зэӏузэпэщкӏэ, фи щӏэдзэныгъэфӏ псом дежи фыщехъулӏэну. Ди сабийхэм ираӏэ сабиигъуэ гуфӏэгъуэ, сабиигъуэ гукъеуэншэ, сабиигъуэ насыпыфӏэ, фӏыуэ зылъагъу ущиякӏуэ губзыгъэхэр, балигъ гъащӏэм хуэзыгъэхьэзыр, и зэфӏэкӏымкӏэ, псэуным, лэжьэным, ухуэныгъэм, фӏэфӏыныгъэ хуиӏэнымкӏэ фӏэщхъуныгъэ яхэзылъхьэ псори. Щыжиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и унафэщӏхэм къабгъэдэкӏа хъуэхъум. Аслъэн цӏыкӏуи уэрдыхъу гъажэр нарткӏэ шахъу къыфӏощӏыж. Ичи алъпым ар шэсамэ дэскъым хьэблэм зытемыж. Ичи алъпым ар шэсамэ дэскъым хьэблэм зытемыж. Зэм ещӏыжри руль уэрдыхъур макӏуэ щӏыкӏэ ар Мэзкуу. Зэщӏэплъащи и моторыр и пхъуӏупсыр егъэгу. Зэщӏэплъащи и моторыр и пхъуӏупсыр егъэгу. Ешхияуэ ӏэ цӏыкӏуитӏыр жьым шэсауэ псым йопыдж. Хъуащ кхъухьлъатэ Аслъэн цӏыкӏуи дыгъэ бзийхэм къыдоудж. Хъуащ кхъухьлъатэ Аслъэн цӏыкӏуи дыгъэ бзийхэм къыдоудж. Жаз тасышхуэр илъэфауэ псыӏэрышэм ар къосыхь. Кхъухьым ис къыщыхъужауэ капитанщи честь къыӏих. Кхъухьым ис къыщыхъужауэ капитанщи честь къыӏих. Дунейм зы къэралыгъуи лъэпкъи тету къыщӏэкӏынкъым и къэкӏуэнум емыгупсысу, абы фӏыкӏэ хуэмыупсэу, фӏыкӏэ щымыгугъыу. Уеблэмэ, къэкӏуэнум щыуиӏэнури, абы хуэбгъэтӏыгъуэ мурад нэхъ ӏэфӏ дыдэхэр къыщохъулӏэнур къыпщӏэувэну щӏэблэ узыншэуи ямэщ. Ар нэсу къызыгурымыӏуэ къэрали, абы и унафэщӏи, цӏыху къызэрыгуэкӏи щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Арами, сабийхэр хъумэныр, ахэр узыншэу, щӏэныгъэрэ зэхэщӏыкӏрэ яӏэу къэгъэтэджыным къэралу дунейм тетым сыт щыгъуи щагъуэткъым хуэфащэ гулъытэ. Нэхъыщхьэу ар зэлъытари къэралым и экономикэ социальнэ щытыкӏэращ. Псоми фӏыуэ дощӏэжыр минитӏ гъэхэм и пэублэм ди Урысей Федерацэр зэрыта щытыкӏэ хьэлъэ дыдэр, иримыкъуныгъэ зэфэзэщыр дэнэкӏи щытепщэу зэрыщытар. Апщыгъуэм зи анэ-адэр хунэмысхэм я гугъу дымыщӏми, сабий зеиншэри екӏуэлӏапӏэншэу ди къэралым ист мелуанитӏым щхьэдэх. Ахэр хыфӏадзэт зэрыхуа щытыкӏэ хьэлъэм къикӏа зэрыхъуным хьэкъыпӏэкӏэ хэкӏыпӏэ тэмэм къыхуэзымыгъуэтыф анэ-адэхэм. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ар гъуэщэныгъэу щытами, апхуэдэхэри къэхъуащ. Сабийхэм я мызакъуэу, балигъхэри хуабжьу гугъу ехьт, я щхьэ яхуэгъэпсэужтэкъым. А псоми къыздашэр арати, Урысей Федерацэм игъуэтт цӏыху хэщӏыныгъэшхуэ, къэралыр гугъапӏэншэ ищӏу, кӏуэдыпӏэм иришэу. Демографие, псэукӏэ я лъэныкъуэкӏэ ди хэкушхуэ зэрыува щытыкӏэр фӏыуэ къагурыӏуэт къэрал унафэщӏ нэхъыщхьэхэм икӏи къалэн пажэ дыдэу ягъэувт Урысейм и социально-экономикэ щытыкӏэр ӏэмал зэриӏэкӏэ емыгъэфӏэкӏуауэ, фӏы гуэрми ущыгугъ зэрымыхъунур. Иджыпсту Алыхьым зэрелъэӏунщи, Урысей Федерацэм дызэрыщымыгугъауэ псынщӏэу зиужьыжын щӏидзащ, дунейм и къэрал нэхъ пажэхэм яхохьэжыр. Хэт сыт жимыӏэми, абыкӏэ фӏыщӏэ зыбгъэдэлъыр иужьрей илъэс пщӏы бжыгъэм нэблагъэм къэралым и унафэщӏу щытхэращ. Къэралым зиужьыным, къытщӏэхъуэ щӏэблэр зыхуей хуэгъэзэным абы гулъытэ хуабжь хуащӏыр. Мис абы и фӏыгъэкӏэ къэралым къыщыщта программэ хэхахэр икӏи пажэхэр и къару щызу щолажьэ ди къэралышхуэм и дэнэ щӏыпӏи. Къинэмыщӏауэ, хамэ къэралхэм санкцэ къытхуагъэувахэми емылъытауэ, хуэмурэ зыкърагъэӏэтыж экономикэм, мащӏэми нэхъыбэ хъуащ цӏыхухэм я хэхъуэр, нэхъ ефӏэкӏуащ псэукӏэр. Нобэ цӏыхухэм фӏэщхъуныгъэ яхэлъщ пщэдей я псэукӏэр нэхъыфӏ зэрыхъунумкӏэ. Социальнэ, экономикэ я лъэныкъуэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэхэр къызэрыхъуам къыздишащ нэгъуэщӏ фӏагъхэр. Къапщтэмэ, сабий ахъшэхэм хэхъуащ. Сабий етӏуанэ зыгъуэт анэхэм я бынхэр зыхуей хуагъэзэн папщӏэ ират сом 150,000 хуэдитӏым хуэдизкӏэ хэхъуэжащ. Бын зыгъуэта анэр сабийм кӏэлъыплъу зэрыщыс пӏалъэри гуащӏэдэкӏ стажым хухабжэнущ. Щыӏэнущ нэгъуэщӏ зэхъуэкӏыныгъэхэри. А псори къыкӏэлъыкӏуэу щхьэпэнущ Урысейм и демографие щытыкӏэр ефӏэкӏуэным. Ахэр нэрылъагъу зэрыхъунумкӏэ фӏэщхъуныгъэ къытхалъхьэ Урысейм и президентымрэ правительствэмрэ япэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ я къарумрэ гулъытэмрэ зыхуаунэтӏ ӏуэху пажэхэр фӏэщхъуныгъэ хэлъу зэрагъэбелджылым, производствэмрэ экономикэмрэ зэрызаӏэтым. Зэи хуэмыдэу, нобэ дунейм хуабжьу зыщиӏэтащ щӏэныгъэ-техническэ зыужьыныгъэм. Ар хэткӏи нэрылъагъущ. Нтӏэ, мис а зыужьыныгъэм укъыкӏэрыхумэ, гъащӏи псэукӏи уиӏэнукъым. Къэралри сыт и лъэныкъуэкӏи къарусыз хъунущ. Ар къэбгъэхъуну ӏэмал зимыӏэщ. Аращ къэралым щызекӏуэ программэхэм ящыщ зыуэ щӏыщытыр щӏэныгъэ программэр. Къинэмыщӏауэ, зэхъуэкӏыныгъэхэр халъхьэр щӏэблэм зэдай курыт, курыт хэха, ищхьэ щӏэныгъэ егъэгъуэтыным и ӏэмалхэмрэ къызэгъэпэщыкӏэхэмрэ. А псори зыхуэгъэзар къытщӏэхъуэ щӏэблэращ, абырэ ди къэралымрэ я къэкӏуэнур нэхъыфӏрэ нэхъ бейрэ щӏынращ. Пэжщ, а псори зы махуэкӏэ зэфӏэкӏыну ӏуэхукъым. Ауэ ар тэмэм зэрыхъуну ди фӏэщ къещӏ иужьрей зэманым Урысейм зэрызиужьым, нэхъ лъэрыхь зэрыхъужым. Нтӏэ къэралым зиужьыху, абы и зэфӏэкӏми хохъуэ, псэукӏэми зеузэщӏ, щӏэблэм гулъытэу игъуэтри нэхъыбэ мэхъу. А псоми къапэкӏуэжыр аращи, щӏэблэ узыншэ, щӏэныгъэрэ зэфӏэкӏрэ зиӏэ щӏэблэ, хэкупсэ щӏэблэ къытщӏэхъуэнущ. Ар нобэ узыщыгугъ хъуну гугъапӏэщ. Şınecıkan ağıda xwedê. Лъэбэди, лъэбэди, лъэбжэ си нэгъуазэм лъэбэди, пионер ухъунущ си сабий. Лъэбэди зымыщӏ дунейм темыт. Уи ар техуэу щытмэ узыхуей. Пионер ухъуну си сабий. Лъэбэди, лъэбэди, хэткӏэ си нэгъуазэм лъэбэди, пионер ухъуну си сабий. Ищхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщагъэххэщи, сабийхэм я махуэр зэрыдунейуэ ягъэлъапӏэ 1700 гъэ лъандэрэ. Атӏэ, 1790 гъэм ноябрым Париж деж щекӏуэкӏа Дунейпсо Демократ Бзылъхугъэ Федерацэм и сессием къыхалъхьат сабийхэм я махуэр ягъэбелджылыну. Иужькӏэ ООН-м а хэлъхьэныгъэхэр ядищтащ икӏи сабийхэм я гъащӏэр, узыншагъэр хъумэныр я къалэн нэхъыщхьэу ягъэуващ. Сабийхэм я махуэр зыхуэунэтӏар нэхъыжьхэр абыхэм гулъытэ лейкӏэ япыкъуэкӏынращ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, сабийхэм папщӏэ а махуэм зэхыхьэ, зэӏущӏэ зэхуэмыдэхэр ирагъэкӏуэкӏ хабзэщ. Унагъуэ. А псалъэм къегъэлъагъуэ зэхущытыкӏэ дахэ, хуабагъэр, гуапагъэр, гуфӏэгъуэр. Тыншыгъуэмрэ ерыскъы хуабэмрэ къыдэкӏуэу, анэ-адэм я гулъытэр, я лъагъуныгъэр здыщӏэлъ унагъуэм ис сабийхэр насыпыфӏэщ. Сыту жыпӏэмэ, сабий цӏыкӏум дежкӏэ аращ нэхъыщхьэр, аращ нэхъ зыхуэныкъуэр. Ауэ къыхэгъэщыпхъэщ иужьрей зэманым унагъуэ зэхуэмыщӏахэр пщӏы бжыгъэм щыгъэтыжауэ щэ бжыгъэм зэрыфӏэкӏар. Сабийхэр ӏумпэм ящӏу, я щхьэ ӏуэху зезыхуэу, хабзэншагъэ псэукӏэм теува анэ-адэхэм я гъащӏэм къинэмыщӏауэ, я бынхэм я гъащӏэри зэхакъутэр. Статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, иужьрей зэманым къэхъу насыпыншагъэхэм, мыхъумыщӏагъэхэм ныбжьыщӏэхэр нэхъыбэу хэкӏуадэ хъуащ. Нэхъыбэу мы зэманым сабийхэр здыхэкӏуадэ, фэбжь зэхуэмыдэхэр зыхах ӏуэхугъуэхэм ящыщщ гъуэгум къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэр, мафӏэсхэр, укӏыгъэхэр. А псоми къинэмыщӏауэ, сабий гъащӏэ зэпэзыуд ущхьэгъу бзаджэхэм ящыщщ узыфэ зэмылӏэужьыгъуэхэр. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм социальнэ зыужьыныгъэмрэ гуащӏэдэкӏымрэ и министерствэм и нэӏэм щӏэту Черкесск къалэм щолажьэ «Надежда» махуэкӏэ сабийхэр здекӏуалӏэ реабилитационнэ купсэхэр. Апхуэдэ къабзэу Московскэ жылагъуэм щыӏэщ «Заботэр». Мыхэм ныбжьыщӏэ щаӏыгъхэр зэрахузэфӏэкӏкӏэ балигъ гъащӏэм хуагъэхьэзыр. Пэжу, ныкъуэдыкъуагъ зытелъхэр ахэр нэгъуэщӏ ӏуэхужщ. Ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщагъэхэу, къэралым зиужьыху, абы и зэфӏэкӏми хохъуэ, псэукӏэми зеузэщӏ, щӏэблэм гулъытэу ирагъэгъуэтри нэхъыбэ мэхъу. А псоми къапокӏуэж щӏэблэ узыншэ, щӏэныгъэрэ зэфӏэкӏрэ зиӏэ хэкупсэ. Ар узыщыгугъ хъуну гугъапӏэщ. Атӏэ, иужьрей зэман дыдэм дэ долъагъур сыт и лъэныкъуэкӏи унагъуэм программэ гуэрхэр кърагъэжьауэ къэралыр дэӏэпыкъуэгъу къазэрыхуэхъур. Иджы къыхэгъэщыпхъэщ ахэм унагъуэм и псэукӏэр зэрырагъэфӏакӏуэри. Абы анэ-адэм пщэдейрей махуэмкӏэ фӏэщхъуныгъэ къахелъхьэр. Дыгугъэнщ ди къэралыр нэхъри нэхъ лъэрыхь хъужыну, зиузэщӏыжауэ тлъагъуну, мы программэ къежьахэри дэни щызу щылажьэу, нэхъри ахэри ирагъэфӏакӏуэу, нэгъуэщӏ гуэрхэри кърагъэжьауэ тлъагъуну. Тхьэм ди сабийхэр иригъэфӏакӏуэхэ. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Ди нэ ди псэу ди сабийщ, ди сабийщ. Уэри сэри дыщӏэпсэур, дыщӏэпсэур. Дякум гуапэу дэлъ бийщ. Губгъэныншэу ди сабийр, ди сабийр. Из мазэгъуэу дэ ди нэхущ, дэ ди нэхущ. Насыпыфӏэу дыщӏэпсэур, дыщӏэбейр. Нэри псэри тхуэзыхьэхущ, тхуэзыхьэхущ. Бзу бзэрабзэр жыгым пызщ, жыгым пызщ. Сабий нурри унэм щӏэзщ, унэм щӏэзщ. Къэпӏэтамэ пщэр екъуз, пщэр екъуз. Сабий щыӏэмэ гъащӏэр щызщ, Гъащӏэр щызщ. Сабий нэпсри дыщэ ткӏуэпсщ, дыщэ ткӏуэпсщ. И гъы тӏэкӏури ди ӏэфӏыпсщ, ди ӏэфӏыпсщ. Абыртӏымхэр ныхэпщӏауэ, ныхэпщӏауэ. Уэ анэбгъэм уигъэнщӏащ, уигъэнщӏащ. Дыгъэ нэпсыр къэунэхуащ, къэунэхуащ. Сабий дыгъэри къэушащ, къэушащ. Зэӏэпытхыр сабий нэхущ, сабий нэхущ. Уэ уи гъащӏэр си хэку ӏуэхущ, япэ ӏуэхущ. Сабий и гум щӏыр дохъей, щӏыр дохъей. Мамыр гъащӏэм ар и хъерщ, ар и хъерщ. Увыӏэнти щӏы хъурейр, щӏы хъурейр. Пӏэм сабийр щымыхъейм, щымыхъейм. Увыӏэнти щӏы хъурейр, щӏы хъурейр. Пӏэм сабийр щымыхъейм, щымыхъейм. Сабийхэр хъумэным и махуэм и мыхьэнэр. Урысей къэралым мэкъуауэгъуэм и 1-р сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэу щагъэлъапӏэ. Дуней хъурейм къэралу тетыр, абы щыпсэу балигъхэр зыгъэпӏейтейр, зэгупсыс зэпытыр сабийхэм я щыӏэкӏэ-псэукӏэр, я гъащӏэ къызэгъэпэщыкӏэр егъэфӏэкӏуэнращ. Къапщтэмэ, дунейпсо къэралыбэ жылагъуэхэм я зэкъуэувэныгъэкӏэ, зэдэӏэпыкъуныгъэкӏэ ипэкӏэ кӏуэтащ сабийхэм я зыужьыныгъэм, узыншагъэр хъумэным, егъэджэныгъэм, базовэ хуэӏухуэщӏэхэр ягъэгъуэтыным ехьэлӏа упщӏэхэр. Мыр къэралыбэ махуэу щыщыткӏэ, дуней псом тет къэрал куэдым деж сабийхэр хъумэным и махуэм къэрал мыхьэнэ ират. Дриплъэнщ мы махуэщӏыр здагъэлъапӏэ къэралхэм я тхыдэм. Зэуэ жытӏэнщи, гъэщӏэгъуэн тщымыхъукӏэ къэнакъым къэрал зыбжанэм деж илъэсым и кӏыхьагъкӏэ щэнейрэ сабийхэм я махуэр хэхауэ зэрагъэлъапӏэр. Польшэм. Мы къэралым деж анэ-адэхэр я сабийхэм ящӏыгъуу уэрамым къытохьэри, ныбжьыщӏэхэр таурыхъ гъащӏэм зэуэ хохуэ. Мультфильмхэм къахэкӏа лӏыхъужьхэр хэту езы сабийхэри хашэкӏэрэ теплъэгъуэ телъыджэхэр жэщ хъуху уэрамхэм щрагъэкӏуэкӏ, ӏэфӏыгъэкӏэхэмкӏэ сабийхэр ягъэгуфӏэ. Болгарием. Мы махуэм Болгарие къэралым деж езым и хабзэ щиӏэжщ. Ар епхащ БКП-м и генеральнэ секретарь, къэралым щэнхабзэмкӏэ и комитетым и пашэу щыта Живков Тодор ипхъу Людмилэ. Мы пщащэм и жэрдэмкӏэ 1790 гъэм къыщызэрагъэпэщауэ щытащ «Знамя мира» зи фӏэщыгъэцӏэ япэ къэралыбэ сабий ассамблее икӏи абы и мыхьэнэр дуней псом сабийуэ тетым я лъэкӏыныгъэхэр зэкъуэгъэувэнращ. Софие къэралым я ӏэхэлъахэм «Знамя мира» ухуэныгъэ иныр щагъэувауэ щытащ икӏи мэкъуауэгъуэм и 1-м колоколым и макъ жьгъырум зэхуишэст къалэ, къэралхэм я сабий жыджэрхэр. Щӏыгум сурэтхэр тращӏыхьт, зэпеуэ, зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏт, нэӏуасэ зызэхуащӏт, Болгарие къэралым и ухуэныгъэ дахэхэр зэрагъэлъагъут. Жагъуэ зэрыхъущи, ассамблеер къызэзыгъэпэща Житковэ Людмилэ дунейм ехыжри, махуэщӏри яӏэпыхужащ. Испание. Мы къэралым деж сабийхэм я махуэр щагъэлъапӏэр щӏышылэм и 2-ращ. Уеблэмэ, мыр дин махуэщӏщ, испаныбзэмкӏэ магием и пащтыхьым и махуэщӏ жиӏэу аращ. Мы махуэм Испание къэралым щыплъагъунущ ягъэщӏэрэщӏа машинэхэр, пащтыхьищ ису, уэрамым тет сабийхэм ӏэфӏыгъэкӏэ зэхуэмыдэхэр хуагуэшу. Колумбием. Гъэ къэс мы къэралым деж бадзэуэгъуэм и 2-м сабийхэм гулъытэ хэха ирагъэгъуэт. Еджапӏэхэм зэӏущӏэ гъэщӏэгъуэнхэр зэрыщекӏуэкӏым къыдэкӏуэу мы махуэм сабийхэм маскэ зыӏуалъхьэри, клоуным ещхьу зызэхалыхьри, уэрамхэм къыщакӏухь, джэгукӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр зэхашэ. Японием. Гъэщӏэгъуэнщ, ауэ мы къэралым деж сабийхэм я махуэр щэнейрэ ягъэлъапӏэ. Апхуэдэу гъатхэпэм и 3-м ягъэлъапӏэ пщащэ цӏыкӏухэр. Абы ипкъ иту анэ-адэхэм я пщащэхэм папщӏэ гуащэхэм я гъэлъэгъуэныгъэ я унэм деж къыщызэрагъэпэщ. Кимоно зыщыгъ гуащэ цӏыкӏухэр саугъэту хуагъэфащэ пщащэ ныбжьыщӏэ дыдэхэм. Накъыгъэм и 2-м зи щӏыхьыр яӏэтыр щӏалэ цӏыкӏухэращ. Махуэщӏым и пщэдджыжьым щӏалэ цӏыкӏу зиӏэ унагъуэм и бжэм нып фӏалъэ, карп бдзэжьейм и сурэт тещӏыхьауэ. Абы кърагъэкӏыр щӏэныгъэ нагъыщэ зригъэгъуэтыным ныбжьыщӏэр къыхуриджэу аращ. Японецхэм дежкӏэ карпым лӏыгъэрэ хахуагъэрэ къегъэлъагъуэ. Унагъуэм щӏалэ цӏыкӏу зыбжанэ исмэ, удзыфэ щхъуантӏэу зэхэлъ ныпыр бжэм хуфӏадзэ. Щэкӏуэгъуэм и пщыкӏутхум мы къэралым махуэщӏ гъэщӏэгъуэн щокӏуэкӏ, 2, 2, 3 фӏэщыгъэцӏэр иӏэу. Японецхэм я хабзэм зэрытетымкӏэ, сабийр илъэсищ, тху, блы ныбжьым щитым деж абы и гъащӏэр насыпкӏэ гъэнщӏащ. Абы къыхэкӏкӏэ ныбжь зэхуэмыдэхэм ит сабийхэм я гуфӏэгъуэ махуэщӏщ, икъукӏэ гъэщӏэгъуэнуи ягъэлъапӏэ. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэрей программэр иризэхуэсщӏыжыну сыхуейщ ищхьэкӏэ зи цӏэ къисӏуа Нэхущ Мухьэмэд и усэ «Сабиймрэ балигъымрэ» жыхуиӏэмкӏэ. Си сабиигъуэ блэкӏам сыхыхьэжмэ зымащӏэкӏэ, псафэ сша шыщӏэр псым къыхэплъ дыгъэм йоӏуб, сэ сыӏутынт а псы ӏуфэм слъэкӏамэ игъащӏэкӏэ, дэту бгы щэхухэр си щӏыб. Тезгъэтӏысхьэнт кхъуафэжьейхэр а си къуршыпс жэрми, жьыбгъэ ящӏэпщэр сэрауэ тенджызым нэсыху, щӏым тезгъэтынт къарууфӏыр мыкъуаншэу зэгуэрми, иритолъкъун, ирицӏыху. Анэхэр нэпсым пэзгъэӏэщӏэнт бын щӏэщыгъуэкӏэ, гуфӏэгъуэр къизгъэщу ахэм сыт щыгъуи я нэгу. Фэ федэӏуащ «Сабийхэр хъумэным и къэралыбэ махуэщ» нэтыным. Ар зыгъэхьэзырари езыгъэкӏуэкӏари программэм и редактор Адзын Азэмэтщ, звукорежиссерыр Ажий Муратщ. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр абыкӏэ духащ. Махуэ хъерыр къыфхукӏуэ, узыншагъэмрэ насыпымрэ Тхьэм фи жьэгум димыхкӏэ.